فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، an premie, bann frer, bann ser ki pe gete online, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou tou bann frer e bann ser ki finn kit sa dunya la, finn ale. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اسكنهم فسيح جناتك برحمتك يا أرحم الراحمين. E nou fer dwa osi pou bann dimoun ki malad. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم شفاء من عندك لا شفاء إلا شفاؤك. اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. أما بعد. Bann frer, bann ser, dan nou leson de Mousa alayhi salam, la nou fini depas viktwar ki Allah finn donn Mousa alayhi salam par so rahmat e so sipor. E osi, Firaoun inn fini menas bann Sahara, e sa bann mazisien la, zot pa paret ankor dan listwar de Mousa alayhi salam, e Allah subhanahu wa ta'ala inn tini zot ferm, Allah inn tini zot ferm lor zot iman ki zot amene, e nou explik an detay sa fenomenn ki, kouma kapav arive ki sa bann mazisien la inn amenn iman pou kelke minit oubien kelke zer osi, si nou anvi dir, answit, ki kantite zot inn tini ferm par lord Allah, so sipor, so led, so rahmat lor zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn protez zot kont zouloum e diktatir e Firaoun, so bann plan e so bann makr. Nou trouv dan leson semenn pase ki Mousa alayhi salam, seki inportan pou nou rapel dan leson semenn pase, seki ena tes. Setadir Mousa alayhi salam inn gagn tes. E so qawm inn gagn tes. Gagn tes, enn dimoun gagn tes dan dunya, se pa prev ki savedir enn dimoun ki Allah inn negliz li, parski si bann anbiya alayhimus salam, Mousa alayhi salam inn gagn tes, Younous alayhi salam inn gagn tes, Ayoub alayhi salam inn gagn tes, Youssouf alayhi salam inn gagn tes, Zakaria alayhi salam inn gagn tes, Isa alayhi salam finn gagn tes, e Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Sayyidul Bashar, li finn gagn bann tes, li finn gagn bann difikilte, savedir ki gagn tes e gagn difikilte, li form parti dan lavi dan sa dunya la. E boukou ayat Koran ena lor la, nou pa pou rant dan sa bann ayat Koran la pou ki nou leson pa vinn tro long. Allah subhanahu, dan ayat Koran ki zot tou kone, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Allah pou teste zot, "ولنبلونكم بشيء، بشيء، بشيء." Inpe. Li pa pou donn nou enn tes, kouma dir, li pou pran tou nou zanfan enn sel kou, li pou pran nou madam enn sel kou, li pou pran larzan enn sel kou, li pou koup nou lame, li bien. Non, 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 non. "بشيء من الخوف." Enn parti. Trouve? Ayat Koran la, li pa dir Allah pou teste nou dan enn fason ki, kouma dir, non, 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 non. Enn tes ki dapre nou kapasite, sirtou, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Alor, nou finn trouve ki Mousa alayhi salam, definitivman, Firaoun e so bann advisor, e so bann supervisor, e so bann minis ki ena otour li, zot pa pou aksepte perdi, parski zot la perd, zot pa'nn amenn iman, nimero 1. zot perdi axirat, dan dounia, si Firaoun, so koursi, so tronn detrone, bann la pena rol. Bann la pa pou ena rol. Alor, nou trouve ki bann la, zot met zot, nou apel an kreol, dan nou mo de semin, nou apel sa tchoula, zot pe kontign met zot tchoula, pou ki zot fer Firaoun revolte kont Mousa alayhi salam e bann ki ena iman. Alor, se seki nou trouve dan leson pase, me lord Mousa alayhi salam, so pep ki ete, "Ista'inu billah", sers led avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sers led avek kisannla? Avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kisannla ki pou kapav ed Mousa alayhi salam e bann ki ena iman, apart Allah dan sa sitiasion kot zot ete dan Lezip e sirtou dan sa lotorite e sultanat e rwayom de Firaoun? Kisannla ki pou siport? Kisannla ki pou vinn oze vinn dibout kont Firaoun pou siport zot? Apart Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Alor, Mousa alayhi salam pe donn zot bann konsey, "Ista'inu billah, wasbiru." E ena lapasians. Ase get sa lord ki, sa instriksion ki Mousa alayhi salam, li finn donn so bann, so tre pe, tre pe de bann ki ena iman parmi Banou Israil osi. "Fama amana li Mousa illa", nou gete semenn pase, "illa dhurriyyatun min qawmihi, ala khawfin min Fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum, wa inna Fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin." Dan sa ayat Koran ki mo fek lir la, Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrir ki kelke mem Banou Israil, setadir qawm Firaoun, pep de Firaoun ki ena iman, kelke. Ase sa kelke ki ena iman, letan tes pe vini, ki pou arive? Ki pou arive la? Ena enn parti kapav kas lalinn. Kan pou kas lalinn? Zot pa pou kas lalinn o premie. Dan Soura Baqara, parey. Kan ti ena lager ant sa bann dimoun ki ena iman avek Daoud alayhi salam, avek Jalout, Talout, sa listwar dan dernie de paz de Soura Baqara, finalman, ti ena dimoun inn sorti, inn dir zot pa bwar, enn parti inn bwar, inn fel lexame. Answit, kan inn fini fer lexame, inn al pli divan, bann la trouv tro boukou, enn lot parti inn grene, inn grene an semin. Mo dir zabalak. Dan moman de tes, ena dimoun pou grene, mem ki li fini amenn iman. Alor, sa Nabi alayhi salam, Mousa alayhi salam, so konsey ki ete, "Ista'inu billahi wasbiru." Ena lapasians. Sa mem ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala adres avek ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki ayat Koran? Mem ayat Koran. Ki Allah inn adres ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann ki ena iman. Mem ayat Koran. Dir mwa ki ayat Koran. Zot tou kone sa. Enn ayat Koran ki zot tou kone la. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Ista'inu, sers led Allah. Bis-sabri, avek lapasians, e atraver swalat. Samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, كان إذا حزبه أمر صلى. Get lansegnman nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Get solision de nou bann problem. Get solision pou fer fas avek sa kriz saniter, pou fer fas avek sa problem. Ena dimoun pa pe kapav travay, ena dimoun pe kapav travay. Lamaladi partou, preske nou kapav dir mazorite fami morisienn inn touse par lafami. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Koran pe dir avan tou, يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Ala enn sekre. O bann ki ena iman, sers led Allah atraver as-sabr, lapasians, e swalat. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tradir sa ayat Koran la an pratik, ki li fer, كان إذا حزبه أمر, si enn kiksoz fatig li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, صلى, li fer swalat. Kler? Kan ena problem, ki nou bizin fer? Mont lor nat. Nou fer pese, ki nou bizin fer? Mont lor nat. Pe gagn difikilte, ki bizin fer? Mont lor nat. Ena enn travay pou fer halal. Nou pa pe kone ki pou fer, al devan, pa al devan. Mont lor nat, fer istikhara. Sa se lansegnman de nou Habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Answit, kan Mousa alayhi salam dir bann la pran pasians, ki bann la reponn? Bann la dir, Mousa, to kone, avan to ne osi, nou gagn touye. Nou ti pe gagn touye. Ala to'nn ne, to'nn vini osi, to'nn amenn mesaz, to'nn port viktwar, la osi nou pe regagn touye ankor. Bann la dir li koumsa mem. أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. Ki bann la reponn? O Mousa alayhi salam, أوذينا من قبل أن تأتينا. Avan to vini, nou'nn gagn ditor avek Firaoun. Li ti pe touy bann zanfan, atansion, sa la, so detronn, selwi ki pou detronn so tronn, pran nesans. Sa isi la, aster kifer li pe retouy zot aster, parski bann la inn amenn iman, e prev de Mousa alayhi salam inn paret kont bann mazisien, bann mazisien inn amenn iman, alor la osi, li pe reper ankor tansion, li et detrone. Zot kone kifer, par exanp, kan nou get Larabi, kouma li kapav enn pei, me pei Lerop pa fer sa. 4 mwa sante, danse, 4 mwa a swiv, toulezour, lamizman. Zot tou enn pei Lerop fer sa. Bann la fer li, se pa pou lafin lane, bann la fer li, se pa dan fet Nwel, se pa bann la pou fer li pou kan ena National Day, se pa bann la pou fer li zour zot ti port lindepandans, dizon enn 10 fwa, enn 20 fwa. 4 mwa de divertisman e ranpli haram dan sa bann divertisman la, ki Leta ki reprezant Koran avek Sunna, li, li pe introdwir parmi so bann pep. Ki kalite sa? Toulezour pandan 4 mwa, 5 mwa, li ale, li koumanse depi Zilye, li ale, li pou termine kan Zanvie, se pa Fevriye. Mo pa kone kan li koumanse exakteman, Zilye oubien Out, apepre. Li pou ale mem ziska, ousa Septam, par exanp, li pou ale ziska Zanvie, Fevriye, toulezour sante, danse. Ki fer sa? Ki pe fer avek zot? Dir mwa ki pe fer avek zot? Ki pe fer avek lamas la? Hein? Ki pe fer li? Dir mwa? Hein? Nou pe detourn zot, pe fer zot kontan dounia. Parski kan zot kontan dounia e Leta osi kontan dounia, bann dirizan Leta kontan dounia, sa vedir dounia avek dounia zot ansam. Me ki pou arive si sa lepep saoudien la oba, li res pie, li refiz pou ale? Fer kouma dir, bann la fer enn gran konser, pey spek 200, 300 000, li gagn zis 3000 dimoun. Ki ti pou arive? So lerin kase. Me selman lepep la inn fini bwar, linn aval sa formasion de divertisman, Ramzan, apre Ramzan, avan Ramzan, lepok Hajj, apre Hajj, pandan lamaladi, ki enn tes depi Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, afin ki bann dimoun retourn ver Allah. Kouma mo dir dan Juma, وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Komie fwa zot tann لعلهم يرجعون la? Komie fwa mo dir لعلهم يرجعون? Mo redir. وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي، في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Trwa mo done la. Ena ankor ayat Koran. Kifer Allah pe donn sa tes la? لعلهم, afin ki bann dimoun retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, bann non-mizilman amenn iman lor le Kreater, Rabbul Alamin jalla jalaluhu, e bann mizilman fer tawba, retourn ver Allah, inplimant bann instriksion ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done. Me ki pou arive si lepep inn vinn enn pep pie? Ki pou ariv lotorite ki koronpi? Li sote. Alor ki bizin fer? Koronp lepep la mem. Kan nou koronp lepep la, lepep la so leker inn ranpli avek fasad. Ki pou arive? Li pou kontan ki li gagn enn lotorite ki pou inplimant din Allah lor li? Non, li pa pou oule la. Lerla travay vinn fasil pou bann gouvernman. Bon, sa se leson de semenn pase. Bon, lot kote, li donn enn lot lord. Isi, li donn enn lord, استعينوا بالله واصبروا. Sers led Allah e pran lapasians. Isi, li donn enn lot lord, فعليه توكلوا. Si zot amenn iman lor Allah, met tawakkul lor Allah. Sa se trwa sekre dan konsey Mousa alayhi salam a so pep Banou Israil ki finn amenn iman pou sibir, pou kapav sibir avek persekision e ditor ki Firaoun anvi donn zot. Trwa konsey. استعينوا بالله, sers led avek Allah, واصبروا, lapasians, فعليه توكلوا, e fer tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Bon, azordi, aster, nou rant dan enn lot senario ki pe traverse a linteryer pale de Firaoun, kan bann Banou Israil inn fini amenn iman, bann mazisien inn fini amenn iman. A linteryer di pale, a linteryer, avek bann pros de Firaoun, bann ki res ar li, travay ar li, li al gagn sok ki pa bizin gagne Firaoun. Li al gagn sok, parey kouma li gagn sok ki Mousa alayhi salam, li grandi li dan so pale, Finalman, se li ki vinn le détrôneur, se li, mo pa kone si sa mo la existe, détrôneur, pou vinn detronn tronn de Firaoun. Se li ki vinn pou liber Banou Israil, e se li ki vinn kom enn hujja, enn prev ki Allah finn anvwaye. Kot kan Firaoun pou refiz sa bann prev la, li pou gagn destriksion. Firaoun gagn enn deziem sok, nou pou ekout sa dan bann ayat Koran ki trouv dan Soura Ghafir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, la enn senario a linterier di pale. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. Sa nou deza fini trouve. Alor, enn fwa ki li trouv bann ena iman, ki li rod fer, retouy bann garson, les bann madam. Alor, sa se seki nou fini fer. وقال فرعون, Firaoun dir so bann asosie, so bann minis, so bann advisor, so bann supervisor otour li, ki li dir zot, "ذروني أقتل موسى." Larg mo lame, larg mo lame, mo pou al touy Mousa. Me kisannla trap to lame? Fer to pe dir "ذروني"? Sa montre ki Firaoun, li fini ena lafreyer d'Allah, ki Allah inn mete. Pa sa lafreyer de pou fer li obeir, non. Per, li gagn per Allah. Parski li fini trouv si Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, inn manifeste atraver Mousa alayhi salam e so bann sign ki li inn amene. Alor, ki li pe dir bannla? Li pe dir, "ذروني أقتل موسى." Les mo touy Mousa. E dan sertin bann liv istwar, bannla explike ki dan lalwa de Faraon, ti ena ki si enn dimoun inn travers 10 an e enn tier, pa gagn drwa fer lalwa lor li. Savedir, so dat pou inplimant lalwa inn depase. Se pa enn hadis sa, sa trouv dan listwar. Lerla nou konpran kifer li pe dir, "ذروني أقتل موسى", parski kifer Mousa alayhi salam, depi zour ki li ti touy sa Ezipsien la, ziska sa rankont ki ena ant Mousa alayhi salam e Firaoun, inn fini depas 10 an, parski 10 an li travers ki kote? Kot li travers 10 an tousel? Dan Madian, kot, kan li ti al marye. Right? Alor, se pou sa ki ena liv listwar dir, "ذروني أقتل موسى", dan tafsir, bann pa finn dir sa, me selman, ena enn zafer a reflesi kifer ki Mousa alayhi salam pe bizin dir, "ذروني", non, aoudhu billah, Firaoun pe bizin dir, "ذروني, larg mwa, larg mwa, les mo touy Mousa alayhi salam." Kifer li pe dir li pou touy Mousa alayhi salam? Ki li prezante? Zot kone enn zafer, mo dir enn zafer, enn sentence, enn fraz, semenn pase. Dan tou foste, kan nou prezant devan lakominote imenn, devan lanasion imenn, devan insan, bizin ena enn ti tin laverite pou enn dimoun kapav aksepte. Si pena ditou tin laverite, kouma dimoun pou aksepte? Kouma dimoun pou aksepte enn dimoun vini, li koz 100% manti? Sa pou aksepte? Me tou dimoun pou dir li pe koz manti. Me par kont, kan ena, se sa mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir konsernan bann ki zot dir swadizan zot pe lir dan boul pou dir ou ki pou pase dime, li kapav donn ou enn informasion ki vre, apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li azout 99 mansonz ladan pou li prezante. Sa se lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, ki li fer? Li, kan bann ki koz manti, zot pa pou kapav koz manti 100%. Bon, se pou sa ki parmi, kan nou koze, kan nou pe koze, le speaker koz A, lantander tann B, kan li konpran, li konpran C, kan li transmet, li transmet D. Sa se halat ki nou pe viv de nos jours. Ki halat? Kan dimoun ki pe koze la, li koz A, bann ki pe tande, tann B. Kan zot konpran seki zot tande, zot mal konpran seki zot tande tou. C. Zot konpran C. E kan li al rakonte, li rakont D. Sa se halat. Get dan lakaz, dan fami, dan lager, dan biznes, dan travay, dan vwazin, dan masjid, dan dawa, partou, kouma dir, pa kone si pa nou pe viv dan lemond fou, pa kone si pa seki nou manze pe fer lefe lor nou servo, pa kone si pa internet inn fini fer nou servo vinn bayas konpletman, pa trouv bann panse ki bann dimoun panse, pena okenn fondasion. Pa pe kone lor ki baz inn pans sa, lor ki baz pe koz sa, lor ki baz pe fer sa, lor ki baz nou pe rakont sa, pa kone lor ki baz. Pena okenn baz, nek vini dir ninport kwa, ninport kan, nek vini, nek dir, nek koze. Dan lafami osi koumsa, bann zanfan osi koumsa, bann vwazin koumsa, parfwa paran koumsa, parfwa profeser koumsa. Parfwa mo demann mwa, eski nou servo, li ankor vremem, nou ankor ena lib pou panse, nou ankor lib pou panse vremem? Parfwa mo poz mwa kestion, eski nou, mousalman de nos jours, les non-mousalman, eski nou ankor lib vremem, nou ankor ena free will pou panse, ouswa nou panse inn fini hijack, inn ranplas li par enn ti zafer pou kontrol nou? Kouma nou konn sa? Kan nou get nou fason koze, nou fason reazir, nou fason panse, kouma mo explike dan Jumma, nou pe viv dan enn sezon de mor, mo apel khoutba la sezon de mor. Nou pe viv dan sezon de mor, anmemtan nou ena lafin lane, so fet pe vini. Kouma nou fer sa, hein? Kouma nou reazir? Me inn dir nou, sa mo dir dan Jumma, ekout Jumma, mo fini avoy zot, فزوروا القبور, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فزوروا القبور فإنها تذكر الموت. Vizit kabaristan parski li fer zot rapel lamor. Me lamor pe ant nou pie la, toulezour mem lamor, dan fami lamor, dan vwazin lamor, dimoun dan masjid pe mor, dimoun dan fami lwin pe mor, partou dimoun pe mor mem. Be nou pa pe trouv koumadir dan fajar, koumadir tou zenes inn retourne vinn dan saf, parski zenes la, li, dan so latet, li pa pou mor aster la, li. So immune system for, li dan so latet, li konpran ki non, swa li konpran pena viris mem, oubien li konpran ki ena viris, me selman mwa, mo pa pou malad, mo pa pou mor. Parski li napa posib ki nou pe viv dan enn moman kot enn hadith inn donn nou lord pou al vizit kabaristan, pou ki nou kapav pans lamor, parski se enn realite indispansab, enn realite fitir, indispansab ki Allah inn fini fer nou kone, كل نفس ذائقة الموت. Lemor inn vinn ver nou, inn vinn ver nou. Pa'nn bizin al ver lemor. Lamor la inn vinn ant nou lipie. Kone? Koumadir li pe fer letour ant nou. Bann la pa dir malakul mot pe fer letour dan landrwa. Lot mwa, mo mama kan telefonn mwa, dir mwa, bay, dir mwa, beta, malakul mot pe fer letour dan Plaine des Papayes. Mo dir, mama, prepar twa touzour. Fer to istigfar, asiz to mousala, trap to Koran. Si li vini, li get twa dan sa pozision la, korek. Pase. Me reaksion la kote? Kot sa reaksion ki ti bizin ena dan enn imin ki normal, enn imin ki so free will pe travay, enn servo ki pa'nn fini matrake, enn servo ki pa'nn fini vinn bayas, enn servo ki ankor rezone, kouma li kapav rezone ki hadith pe dir al dan kabaristan pou to pans lamor, lamor vinn kot twa? La osi pa fer nanye. La osi dan fajar premie saf, savedir si ena 15, 14 dimoun, tou le 14, bann lao 60, mo abitie dir bann ki pe roul lor bonis. Exsepte kat oubien sink zenes ki dan swalat. Kan swalat la fini, parfwa li kapav vinn set, wit, inpe set, wit, samem tou. Dan enn landrwa ki kapav ena par 80 zenes, 90 zenes, kapav. E si nou donn enn manze, li vinn 90. Alor la, kouma nou bizin fer sa? Sink swalat, nou bizin donn manze. Depi dezane, sa konsepsion la preske dan tou landrwa, to kone bann zenes sa, met aktivite, met spor, met manze, lerla zot pou vini. Lerla zot vinn zis zour manze, zis zour spor. Me inn ariv 5 an, 6 an, 10 an, ena landrwa inn fini ariv 20 an tou. Fajar la inn res parey mem. Linn res parey kouma li ete, parski sa enn test case la, sa. Mo abitie dir bann frer, si Yahoud inn vini pou lager ar nou, li vinn dan ler fajar, li port viktwar. Li vinn dan ki ler? Li vinn dan ler fajar. Parski dan ler fajar, kominote ankor dan so, parski kifer lavey, li pa'nn al dormi 10 er, 11 er, li. Kifer li bizin al dormi 10 er, 11 er? Kifer? Wi, li bizin get so foutbol depi so ler, li bizin diskite, li bizin asize koze, li bizin analiz foutbol. Kan li fini get foutbol, li analiz foutbol. Kan li fini analiz foutbol, li analiz match prosin. Kan li fini analiz match prosin, li analiz match Koup Derop. Kan li fini analiz match Koup Derop, li analiz match Koup Eropa. Kan li fini analiz Eropa, li diskit, sa enn kou la transfer zwer, sa enn kou la li vinn antrener tou. Li pa konpran nanye dan foutbol, li vinn antrener, li fini vinn antrener, li vinn manager, li koumans dir bizin aste sa, bizin. Li ale mem koumsa, lavi la kontign, lahwun wa laib, ziska ki li zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla nou, nou vini, nou fer dwa magfirat pou li, lerla Allah pardonn li. Sa ki nou pe atann la. Sa se al-kayyis. Al-kayyis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ma amila ma ba'da al-mawt. Lintelizans, se selwi ki travay pou apre lamor. Selwi ki travay, wi, dwa la nou pou fer mem, magfirat la nou pou fer mem, oumra la nou pou fer mem pou li, hajj la osi nou pou fer si nou ena kas e nou pou met pwi delo tou pou li. Me twa, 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 ki to'nn fer twa? An, to'nn viv dapre twa, to latet. Lerla mem ki mo pe poz sa kestion, kan sa lamor la inn vinn ant not fami, ant nou pie, nou me, lerla ki reaksion ti bizin ena? Enn dimoun, li ti bizin reazir. Sa enn kou la, zot kone ki pe arive? Nou halat pe vinn parey kouma sa dimoun ki fouy trou dan kabristan la. Dir mwa ki so halat li. Sa dimoun ki fouy tou dan kalas la, ki'nn arive? Li per lamor li? Kifer li'nn aret per? Hein? Me gramatin tanto li fouy trou, li pe tir lezo, li pe travay avek so lame lezo la, li poz li dan kwin, li met li dan latwal, li tire, li met sa, be fini. Ariv enn moman. Me nou, nou pe bizin al vizit malad, afin ki, enn sunna vizit malad, pou ki nou leker li ramoli enn tigit, li pans enn tigit sa faver ki apel lasante la, me sa dokter ek sa ners ki travay dan lopital la, li kare. So iman ti extra for, ki'nn al arive? Nepli ena sa lefe la, parski li pe fer so travay normal. Sa fouyer de fose la, li pe fer so travay normal. Nou, nou'nn gagn lord pou al fer vizit kabrastan. Pa'nn dir nou al toulezour, me nou al fer vizit dan kabrastan, parski kan nou vizit pou nou pans lamor. Rasoul sallam inn dir, "Zourul qubur fa innaha tuzakkirul mawt." Li fer zot pans lamor. Me lamor la inn vinn kot nou aster. Reaksion la ti bizin pli fasil. Enn mayet vini, rister, li vinn tousel, pena okenn fami ar li. Okenn fami pa vinn dan mayet la. Okenn fami, enn sel dimoun vini dan enn Mercedes, li desann, lerla bann frer ki ti deza dan mayet avan la, bann frer resi telefonn zot, zot pa bouze, atann enn ti moman, enn mayet pe vini, pena okenn dimoun, lerla bann la ki'nn dibout avek sa mayet la. Sa se halat mousalman. Pa dan, mo pa pe dir enn mor dan lamorg la, mo pe koz dan kabrastan, mousalman, rister, mo pe dir ou la. Se sa halat la ki sa kominote la inn arive. Pa bizin dir ou la avek rezervasion lotel. Si koumadir nou ti gagn drwa al sers data dan bann lotel, ki kominote inn fer pli boukou rezervasion pou lafin lane dan bann lotel, mo per ki mo bizin bwar medsinn leker. Mo ena enn medsinn leker, inn donn mwa ziska, on va dir, si ou gagn sok ou bwar li. Mo pe per si mo al fer enn statistik, mo pa kone si bann lotel pou donn sa, si kisannla ki kominote dan Moris inn fer pli boukou rezervasion pou lafin lane. Bann la dir sa osi ou pa le? Non, mo pa pe dir pa le. Mo pe dir nou pe viv dan leta kot Allah pe donn enn kout rotin pou nou retourn ver Allah. Sa ki mo pe dir mwa, mo pa pe dir pa bizin ale. E kan ou pe ale, ou pa kone, ou kone halal, pa halal, manze, tousala. Ou'nn deza fer enn resers lor lotel. Eski dan Moris ena lotel ki li donn manze ki, kan pe dir halal la, pa pe dir zis zaba. Parski si li aste poul la avek, par exanp, enn mousalman, ou aste poul la avek sante fre, mo pa kone kisannla ki halal, pa halal, mwa isi, mo pa kone. Me mo pe dir li kapav aste poul la dan enn plas halal, sa, zis sa ki gete. Me so kwizinn kot fer? Ena kwizinn separe? Ena kwizinn separe? Ena plas separe? Li mete divin ladan, ouswa pa mete divin? Sa enn kou la, nou ki nou fer nou. Pou nou kapav manz sa manze dan sa lotel ki nou rezerve la, nou al poz moufti kestion, ki arive si bann la dan kwison, li met enn tigit divin ladan? Lerla moufti dir koumsa, si divin la inn fini sek, enn parti kapav dir wi, enn parti kapav dir non. Get sa leta de bases ki nou pou al tonbe. Nou pou bizin al poz kestion moufti, ki pou arive si sa manze ki pou pe manze la, hein, ki'nn arive si kwizinie met enn tigit divin ladan. Ay la, la nou dan ki, samem ki dan Juma, mo pe dir bann frer, ki leta nou pe viv la? Nou pe viv leta de kout rotin. Allah pe teste nou pou nou retourn ver Allah. Kone nou ki nou pe fer nou? Nou mazinn sa ayat Koran ki Allah dir, "Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratain thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun." Allah dir, tou seki zot gagne osi, ni zot fer tawba, ni zot retourn ver Allah, ni zot panse. Bon. Finalman, Mousa alayhi salam, kifer li pe rod touy Mousa alayhi salam aster? Li pe dir, ki li pou prezante divan pep Izrael oubien devan Ezipsien, ki koze li pou dir zot pou bann la al konpran kifer bizin touy Mousa? Parski bann la pa pe touy Mousa alayhi salam, merit touye. "Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al-fasad." Li pe pans bon, extra bon, li pe panse Firaoun. Li pans bon pou Banou Israil ek bann Ezipsien. Li per tansion ki'nn arive, Mousa sanz zot din. Ki din sa? Ki din ki bann la ti ete la? Din Firaoun. Zot pran li kom Rab. Zot pran li kom ilah. Sa din la mem ki Firaoun pe gagn traka, tansion bann la sanze. Aw an yudhhira fil ardi al-fasad. Oubien li met fasad lor later. Savedir si enn mizilman, li invit lemond a aksepte Allah, li pe rod fasad li. E bann ki pe dir pou ador shaitan, ador bann zanfan shaitan, ador sistem shaitan, sa bann la oule dibien pou insan. Firaoun pe dir sa. Mousa alayhi salam ki pou reponn? Ki zot panse li pou reponn? Li pou dir, "Inni udtu bi Rabbi wa Rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab." Oh Firaoun, dir seki to dir. Si bann mazisien, zot inn tini ferm, aster Firaoun, limem, kouma dir, dan enn fason koze, limem rol prinsipal dan sa konfrontasion ant laverite ek foste, lom prinsipal kisannla? Mousa alayhi salam. Bann mazisien, se an deziem pozision, ena Banu Israil e bann mazisien, me premie pozision dan konfrontasion avek Firaoun, se kisannla? Se Mousa alayhi salam. Me kan li, li pe donn lord bann Banu Israil ki ena iman, lapasians, led Allah ek tawakkul lor Allah, me li, ki li pou reponn Firaoun? Li pou dir, "Mo'nn per Firaoun." Li dir, "Inni udtu bi Rabbi wa Rabbikum." Mo'nn sers proteksion avek Allah kont twa ek to, kont to Rab ek mo Rab. Seki to Rab la, mo Rab mem sa, Mousa, a Firaoun. Ayat la? Answit, la ki Firaoun gagn sok. Ki sok li gagne? Wa qala rajulun mu'minun min ali Firaouna yaktumu imanah. La aster Firaoun gagn sok la. Enn parmi so bann dimoun, dan so pale, li'nn amenn iman lor Mousa alayhi salam, e li ena enn sertenn, enn kara, li ena enn kara, li ena enn sertenn personalite kot Firaoun pa pou nek dir pran li touy li, non, pou bizin ekoute ki li pe dir, tansion sa fer enn dezord kot li, parski sa dimoun la, li enn dimoun inportan dan sosiete de Firaoun. Touzour Allah so travay. Wa qala rajulun mu'minun min ali Firaoun. Sannla pa qawmi Mousa sa, ki'nn amenn iman. Sannla rajulun mu'minun min ali Firaoun. Allah pe dir dan soura Ghafir, parmi ali Firaoun, bann fami de Firaoun. Yaktumu imanah, li pe kasiet so iman. Inshallah, semenn prosenn, nou pou get sa. Aster, enn lot evennman, se evennman de sa dimoun ki'nn amenn iman parmi fami de Firaoun, e nou kone ena so madam osi. Kouma nou kone so madam ena iman? Wa idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannah wa najjini min Firaouna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin. E osi madam de Firaoun osi, li osi ena iman. Sa se bann sok ki Firaoun gagne. Kan li pe rod bare, ki to pou bare? To pou bar haq? To pou anpes laverite? Kouma pou kapav anpes laverite? Selman se a nou, kouma mo dir dan Jouma, bann frer, se a nou e bann ser, nou, kan Allah inn met nou dan Moris, nou ena enn rol pou amene dan sa pei la. Nou ena pou amene enn rol. Ki nou rol? Sarye mesaz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn vinn enn liberasion total pou limanite, e nou travay se servi sa mesaz la, partaz sa insan dan bon fason, e se zis sa mesaz la ki pou liber insan de tout form de esklavaz, esklavaz politik, esklavaz rasis, esklavaz linzistis, koripsion, lemal, lekonomi, tou kalite lesklavaz ki pe fer avek nou, ena enn sel sime ki pou tir nou ladan, se liberasion ki sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala, se al-Islam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وأفرغ علينا صبرا يا رب العالمين، وثبتنا على صراطك المستقيم وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.